¿Qué nos espera en el futuro? Yooko rilb'al naq tz'aj ru li ha' yoo chi chalk. Li ha' yookeb' xmuxb'al li ru. Ya no queda vida, ya no queda naturaleza. Sin estos humedales, el río Cabón se acaba. Estos humedales van a ser urbanizados y eso implica un peligro bastante grande para el río Cabo. El río Cabón está siendo contaminado desde su nacimiento. Están en manos particulares y lo primero que piensa el particular es rellenar y establecer casas. Aquí hay tres cosas juntas, dice. El cementerio, el vertedero y el río. Le afecta tanto al río esta contaminación de basura, pero también les afecta a ellos como vecinos en cuanto a la salud. Enfermos los niños, como que entran moscos, si no tapa la comida rápido, lleno de moscos. Laa'e arin naxinume'k qik'in lanki naxik toj chi k'ajb'om sa' li nima' tz'aqal neke'uk'ak ut anaqwan yooko rilb'al numtajenaq pe li tz'aj li najk'am li loq'laj ha'. Estamos viendo cómo está la naturaleza del agua. Este lago está siendo contaminado, pero por el mismo pueblo. Las aguas negras caen en el río, en el lago. Y esa suciedad, esa química va al río del Pantup, le llamamos. Que ese río se conecta con el río Cabón. Lo único que se le podría pedir ahí a las autoridades es que vayan pensando en plantas de tratamiento. Oxidada está. Pues li planta, pero me cutió ta chicangelak. Aran ta kanak li li tzaj kaj chikliha ta xik salinim ha. Yo chit anek li li tzaj naan tik yo chi xik salinim ha. Me cutió ta chicangelak porque ma kax tuminal. Tagera ta la sham. Akwex akshani marekyo chisach. Ani tzahan de jumunchi colones junico an. Ut na us guatin wa puchuk la kwamiam tzahnin ta tzahal ko moshkeli ak ta después. Ut kira shabonta. Llegué a rech oh llegué a cabecillo ut rech ut ak na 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 la sagiral del caraván. Era muy bonito el agua, pero ahorita ya está muy contaminada. Aquí son tres entradas de agua. Esa pequeña río y más esta recoge toda la suciedad del pueblo. Na oksimanjo y drenaje, ut na oksimanjo basurero, ni que xkut yishmul salib'ej, naj nachali kawilham, nax laj junili mulaan, ut toxsalini ma'iru, pero lin más na jotok andi limul plástico, porque amo con ata. Es triste ver pues porque qué nos espera en el futuro. Los diputados deberían de crear una ley que beneficie, que funcione realmente. Juli Molam di li empresa Renace xk'ama xnaqnakuan li saq'il ink'a' chinokoru chi hulak. Li empresa kixram li b'e, kixk'e li garita, tos mak'a chi tru qab'an jo' kanaq na'ok qak'aw xik'ix majela li qaja'. Durante tiempo li qana qachukwa xenume tiempo rilb'al naq toj nahulak li ha' akwayi toj se'muq champey. Chochaq chi tz'ap xb'e li ha'. Tos jo' kape naq ink'a' chi nak'ulun li ha' rin chi kaw chi ek'ank. Tos xwakli li qak'aw xnaq najwan yoko xk'eb'al recuperar li loq' naq na'aj akwayi. Li junajo li tz'aqal qakik'el al qib' naru naqaye. Arin natam li xtz'ajnil naq naqaye li tenamit naqaye tz'aj. Li loq'laj ha' a'in na'el chaq toj chirub'el li loq'laj tzuul Lehiyi, a'an qana' Senay xk'ab'a' li loq'laj tzuul a'an. Ut wan chik jun chaq le' a'an qana' Se'para' wi' chik, tento te'qoxloq'i loq'laj tzuul loq'laj taq'a ut jo'kan ajwi' rik'in xk'eeb'aleb' chi uk'ak chi wa'ak li loq'laj tzuul loq'laj taq'a tento tojok siin. Veían pasar a la Canaactelá, una cabonera, pasar, cruzar el río, pero que desde el río que se, se contaminó, esto ya no se ha visto una presencia. Es una mujer, ¿sí? Porque la energía del agua es, es mujer. Wan koonumje'k chaq li ocho municipios qil cha naq mas mas tib'atq ru li ha' mas naab'al li mul yookeb' xtz'eqb'al wankeb' li kok' ma' li qixa'aneb' neke'xseeraq'i qe naq chaab'il chi li ha' re junxil chaq. Lastimosamente estamos viendo morir a nuestro río Cahabón. Pero estamos a tiempo de evitar tanta contaminación. ¿Por qué venimos aquí? Venimos por la salvación del río Cahabón. A'an li naqachin naq sachq li loq'laj ha' k'a' chik li tqab'aanu nokokamyon. Choq' qe laa'o laj ralch'och' pe'yaal loq' pe'yaal oxloq' ut tento ajwi' naq qakol li rix.